Abakuruga Nyarushanju, abagyenyi baitu twabakiira na rukundo mpango. Mwebare kwetamu kwekoramu omurimo mukaija kutureebaho, kutayaayira eminyeeto yaitu, kandi nitushaba ngu ekyo kiteekyerezo eki mugizire n'eki mwakora kigumeho, tugume turikumanya yaaba tusharamu nka emyezi ey'okuza Nyarushanje, naimwe mukaija tukamanya ngu omu puraani zaitu z'omwaka kyabamu, twakipuraninga, twakikora. Mwebare munonga. N'obu turaabe twabaire tutakipuraaningire, kwonka n'ekintu kirungi eki twashemerererwa. Mwebare kwija, nitubasiima munonga. Hati nyowe, nk'oku mwahurira, ninkora omu university as the director for Gender Mainstreaming Directorate. Omurimo gwaitu omukuru n'okureeba ngu twashugaanisa abakozi n'abeegi kugira ngu tubagunjuure, twombeke Uganda ya nyensyakare erimu oburingaaniza hamwe n'okushemererwa omu kwombeka community zaitu, haza turikutandika aha musingye ogw'eka, ahabw'okuba eka nigwe musingye gwa buri kimwe kyona. Nitumanya ngu omu maka hatarimu okushemererwa n'obusingye, n'ahandi tibirikugyenda kurungi. Hati nyowe obwire ni bukye, kwonka ninteekyereza ngu nshemereire kugamba ekigambo ekirikukwatagana na nk'omunyeeto gw'eriizooba oyorekiire ki. Nimanya ngu twine eminyeeto erimu ebicweka bibiri. Father, tinkumanya yaaba twine aba both in school and out of school. Nyowe ekikuru ninteekyereza ngu okurugiirira oku naakuzire, waaba ori omunyeeto oine kureeba ahu orikuza ni nkahe, kandi ekirakutwareyo niki. Omu Rujungu nibakyeta strategic direction. Oine eki oyerekiriire. Mwareeba hanu ebyeshongoro ebi twaba nitweshongora n'ebyeshongoro ebi twayeshongwire 1980. Obunyangabo nyowe nkabuzamu ndi omu P5, kwonka oku naayegyesiibwe, abanyegyesize, na hati nimbyijuka, ahabw'okugira ngu mbwenu kikankwataho, kandi naagyezaho kukora eki naabaire ninteekyereza ngu obwo bwire nikyo kihikire, kandi kikanyombeka n'okuhika na hatiiya. Twaba nitukorera ekereziya, tiharimu kugira ngu harimu okuteekyereza ngu oine ekyawe eki orikuza kugira ki, eki orikuza kwihamu. Father naayegyesa, yaagira ngu abayetombwisire tibarahikire Kanaani. Iwe Kanaani yaawe neeha, kandi nooza kuhikayo ota? Ekirikuhiga n'enki? Iwe nk'omunyeeto, bagira ngu twatoora aha, nookurata, ninga bagira ngu twatoora aha, noofa kubakurata otaine ebigyendererwa byawe birikumanya, okamanya oti hati oku nyowe bagamba ngu okuza oku, nyowe tinkuzayo. Obwire obwingi abantu nibakira kugamba ekintu kya mindset change, haza abantu nangwa bakijwanzamu politics. Obumwe obutumwa burikwija omuri ekyo kintu oshanga kyaburabura omwe, ahabw'okugira ngu bakijwangiranamu politics. Kwonka niinyenda kubagambira ngu waaba otaine enteekyereza yaawe, niyo eraasharemu ahi Kanaani yaawe erakutwa. Mbwenu Kanaani yaawe ei oine omu mutwe gwawe, nooza kugihikaho kurugiirira enteekyereza yaawe, eki barikweta mindset change. Niinyenda kubaheereza ebyokureeberaho bibiri. Nyowe omurimo gwangye ogu ndikukora omu university, obwire obwingi ninkora na young people. University biggest clients baitu ni students. Omurimo ogu ndikukora, obwire obwingi nituba tutaine enough budget, so nituba niturelyinga on volunteering. Students abu turikurecruitinga, every year nitwadvertisinga, turecruitinga abaana 250 abu turikuheereza basic training. Abamwe omuri imwe nk'abarikworekyerera university nimwija kuhikayo obundi omu biro bitari bya hare, egyo puroguramu neeba eriho. Kwonka abaana abaingi nibenda eki Abaganda bakweta ngu nikagwirawo, nibenda ekya hati hati, nyowe natunga akasente akakwingana ki. Nkeeta student leaders b'omu colleges zoona za Makerere, ndikubagambira ngu twine puroguramu egi. Omugasho nituba nitwenda ngu batuyambe kuhika abandi students, ahabw'okuba itwe turi bakye kandi students nibo bingi. So ku nabagambiire ngu tihariho kugira ngu haine n'esente ezi turabaheereze, student emwe yangira ngu, "Madam, Ngu that was your time. Nkagyezaho naabagambira nyowe my experience ndi a student, tukaba nituvolunteeringa, tuza omu women's organization, tutambura n'ebigyere turikuronda information, turikwombeka eki bayeta ngu ni social capital. Iwe noomanya oha ninga ou warareebire ku orikuzayo waagira oti kanze kuramutsya nanka, nooba noorondayo ki? Nooba noorondayo obwengye, nooba noorondayo esente, nooba noorondayo ki? Nooba noorondayo obuhabuzi? Oine nk'omuntu ou orikureeba okahurira waagira oti naanye nshemereire kuba nka nanka. Kashi waaba okiine ekyo kiteekyerezo, waazayo ota? So waaba otarikubaasa kuvolunteeringa okagira oti kanyowe kandonde obwengye, kanyehisye abantu obundi abankizireho, noobaasa kutahika hare munonga. So eminyeeto niinyenda kubahiga ngu mugire ki? Mugyezeho kureeba ngu waamanya ahu orikuza kandi waamanya n'oku oraahikeyo. Ekindi eki ndikwenda kubagambira n'ekintu ky'okudevelopinga culture ya saving. Prudence yaanagamba aha kintu ky'okugira ngu otaatunga ebyabusha. Ota admiringa ebyabusha, omanye oti aku naatunga mbe niinye naakagira ki? Naakeekorera. Eminyeeto abatari nk'omu mashomero, obwire obwingi nooba oine kukozesa emikono yaawe. Omu magara gaitu nituba tutakukora omurimo gumwe, nituba nitukora n'endiijo mirimo ey'okwebaisaho. Abaingi omuri itwe twagyerizeho kukora ekintu kya farming. Farming, ku twakuzire tukakura nituhinga, nitwega emirimo y'okugira ki? Y'okukora emirimo ya farming, oba n'amatungo oba n'okuhinga, ebyo byona tukabikora n'eriizooba naakwata efuka yaawe nyowe ninsiiba mpingire. Kwonka ogyenda oheereza nk'omurimo omunyeeto, waareeba nk'esente ezi orikuba noomushashura niziba zitari nyingi ahabw'okuba niiwe niwe otakuziihamu omuri egyo bizinesi. Kwonka abaana abaingi nabataine strategy y'okumanya ati ezi sente yaaba bampemeza 100,000 oba ni 15, ninza kusevingaho zingahi? Ahabw'okuba waaba otasevingire torikubaasa kugira ngu nooyebaisaho. Oshanga nooheereza omwana katugambe nk'emitwaro 15 buri kwezi, ezo nizibaasa kutaba esente nyingi. Kwonka ekibuuzo kiri ngu waaba noozitunga, torikushashuraho transport, torikushashuraho nju, torikushashuraho amaizi, torikushashuraho mashanyarazi, egyo ni omushaara gwawe gwa saving. Ahari ezo waasevingaho zingahi? Nkagyezaho kugambira abakozi abu naabaire nyihire owaitu Nyarushanje. Omwe yambuuza ngu me madamu, ngu ku naabaire ninyija bakangira ngu nyine kugarukayo n'esente. Obwe naatandika kugamba ngu oshemereire kusevinga ahabw'okuba waaba nootunga emitwaro 15, katugire ngu waarya nyingi, noobaasa kusharamu oti nyowe buri kwezi kandihe 500 mbiike 10. Waaza kumara omwaka orikukora, orikubiika 10,000 buri kwezi, egi ni 1,020,000. Waaba oine puraani y'okwombeka akaju, aho torikugira oti ogu mwaka naagura amabaati naagata aha rubaju. Kwonka nooza kushanga oshanga waaheereza omwana omurimo taine puraani. Wekyeye n'okuhurira ngu okwezi kwahwa akashara kangye waagira ki? Wakampeereza. Hati aho nooba nooza kweyombeka ota? Waaba otarikubaasa kusevinga, torikubaasa kugira ngu noobaasa kweyombeka. Kandi tikugira ngu n'abundi abatari omu ishomero bonka, n'ab'omu mashomero, ninkurira nanka department. Nootungamu omukozi, oshanga omukozi mwena nimutunga esente zirikushushana, kwonka timwine ebirooto tibirikushushana. Oshanga omwe yaatunga kakye, yaamanya kukakozesa, omwaka 2 3 yaaza kuhwaho ohurira ngu aine akapuroti. Ondiijo bakugambira ngu we yaaheza kuzitunga, egyo sande y'okunanka ei basheerezamu emishahara naaba naija shahiina ahabw'okugira ngu ariire kahweiremu. So twine kugira mindset change y'okumanya ngu nyowe nyine kugira strategy ninga shi ahi ndikureeba, okareeba ati nk'omu myaka 5 ninza kuba ndi nkahi? Kasha omu myaka 10 ninza kuba ndi nkahi? Kwonka shi hati ahi ndi eriizooba, niki eki ndaakore kugira ngu kyabaasa kuntwara aha kigyendererwa kyangye ky'omu myaka 5 hamwe n'okugira ki? N'ohika omu myaka 10. Oshemereire kuba oine strategy orikumanya oti nk'omu myaka 10 nanye nshemereire kuba nyine amaka gangye, ahabw'okuba torikuza kuba omunyeeto mpaka. Hariho owaatugambira ngu very soon naaza kureka kugira ki? Kuba omunyeeto. Egyo stage ei oriho terikuza kugumaho. Kandi Abanyankore n'Abakiga nibagira ngu buto. Ekorera bukuru. Waaba otarikubaasa kukora hatiiya, okeesiba omweko okaseevinga, okamanya oti esente ezi ezi naaseevinga niziza kunyamba kukora eki n'eki n'eki, mazima nooba otaine amagara ga nyentsya nigaija kuguma. Ku oba ori omunyeeto oguri omu kyaro nainga omunyeeto oguri omu ishomero, puraani neeba egizire ki? Neeba eri emwe. Oine kumanya oti nk'omu myaka yangye etaano y'omumaisho nshemereire kuba nimpika aha. Omu myaka ikumi nshemereire kuba nimpika aha. Naaba naabwine omurigirwa wangye nshemereire kukora amaka amakristo. Nikyo ekyo mpaho kyonka. So nimbasiima mwebare kwija nangwa imwe abaija aha nintekyereza ngu mushemereire kuba gire obundi egyo puraani mugiine kwonka ku yokuba etakakwatsire kurungi ginyweze kandi oreebeke ngu waakora munonga kureeba ngu waahikiiriza ekirooto kyawe. Nimbasiima munonga kwonka niinyenda kubahiga ngu ka tugambe abaraije kuba baijire omu yunivasite mutaija mukafa kurabamu musyoya. Omu yunivasite harimu ebintu bingi ebirikubaasa kukwiha aha puroguraamu yaawe nainga okagyezaho okaginyweza okareeba oti naahika ahu ndikugyenderera. Oba hati aha yunivasite ekintu kyona eki orikukora eky'emikono oine kureebeka ngu waagira ki, waaseevinga, waayebaisaho kugira ngu naiwe oyeyombeke amagara gaawe ga nyentsakare. Mwebare munonga, chairman n'ebyo ebingi nitwija kwongyeraho always feel free to approach people. Young people ekindi eki naanayebwa hariho tendency y'okwegarura enyima. Nyowe abaashomeire aha emirundi mingi tinkaabaasa kushutama enyima, I am always in front. N'omu kiraasi I never sat behind. In church I never sit behind. Never. Why? Tinkubaasa kushutama enyima kandi entebe ziriho omu maisho. Ekiri omuri ekyo nibakyeta oba omu Rukiga tinkumanya oku naakubaasa kukyeta kwonka to be proactive. Niinyenda kubaheereza eky'okureeberaho kimwe. Nkaba nyine muramu wangye ni Reverand abamwe nibabaasa kuba nimumanya arikutuura akaba naakora hati akahuumura kwonka akaba naakora Bishop Balaam University. Akaba naashoma PhD Mukono, akaba naashomera PhD Makerere kwonka ku yaabaire aija akaba naashomera Mukono omu yunivasite. We ku yaabaire aija akaba oba yaaremwa kwija kundeeba physically omu ofiisi akaba anteerera esimu. Kwonka aine abaana beye babiri bakaija baashoma omu yunivasite baamaramu emyaka 3 bakaba batakaijaga kugira ki? Kundeeba. Kandi arikubagambira ati biishe ogwo mwana yaariijireho kukwakura ntawihi. Ku yaaherize yaaba naahingira omwana mbwenu omukuru owaabaire then ku twagiire aha bugyenyi abo baana niyo naababugaine. Eki ndikugyezaho kubagambira ekyo n'okugira ngu hati nyowe nk'omuntu omukuru nyowe hati nka nyentsakare ninza kubabugana nyebwe. Kwonka iwe nk'omunyeeto noobaasa kugira oti ee oti buriya Sente Elizabeth oti haza nkakureeba oti manya noobaasa kungambira. Abandi obwingi nibagira ki? Nibagaruka enyima. Nyowe ku naabaire ngyenda na maama Nyarushanje, omuntu weena ou yaayakura ninteekwa kumwakura. Kandi yaaheza amubuuza nti bishi maama ogu n'oha? Agira ati ogu hati nooshanga abamwe amaziina ningamanya aba Nyabusheenyi, aba Nkahe, aba Kisiizi, oshanga niimanya eiziina n'omuntu yaanyebire. Because I made it a point. Because ou my mother yaaramusa it means ari very significant in my family. Kandi tukakora emikwano mingi ahabw'okugira ngu you approach people. Waashutama enyima tihaine.